Гекиты Русланы цардвӕндаг 1963 азы сбӕрӕг. Уӕд фыццаг хатт ацыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ тренировкӕтӕм. Рӕстӕг цыд ӕмӕ систы йӕ царды сӕйрагдӕр хъуыддаг. Фӕндзай фондз азы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ кӕмӕ ис, уыцы раппӕлинаг хъуыддӕгтӕ дӕр куыд нӕ хъуамӕ разына. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ бирӕ сты ӕмӕ йын йӕ хорз хъуыддӕгтӕ фӕзмынц. Ныртӕккӕ Русланы фӕнды хи ипподром саразын ӕмӕ дзы сывӕллӕтты ахуыр кӕнын. Фӕлӕ ма йӕм ис ноджы стырдӕр бӕллиц, цавӕр, уый зоны не сфӕлдыстадон къорд. Геккиты Руслан бӕхтӕ дары, ӕмӕ йӕ куыстӕй сӕрыстыр у. Йӕ бӕхты доны нырма уал ӕхсӕз хӕрзмыггаг сыгъдӕг туг бӕхы ис. Спортсмен йӕ цард ацы цӕрӕгойтӕн кӕй снывонд кодта, уый дызӕрдыггаг дӕр нӕу. 1963 азы Руслан ӕрбакъахдзӕф кодта республикон бӕхты скъоламӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ ацы хъуыддаг иу бонмӕ дӕр нӕ ныууагъта. Ууыл дзурынц спортсмены хӕрзиуджытӕ дӕр. Не только конный спорт, даже в любом виде и в любом роде занятий человек чем занимается, он должен себя посвящать целиком и полностью, он должен отдавать, отдавать всю свою жизнь этому делу. Если человек э, не отдает самого себя и всю свою жизнь не посвящает этому виду спорта, работе, это не имеет значения, то этот человек никогда не получит ни морального, ни духовного наслаждения. Бӕхтӕ дарын кӕд йӕ уарзондӕр куыст, уӕд йӕ чысыл хъӕбулты хъомыл кӕнын та бӕрнон куыстыл нымайы. Йӕ зонындзинӕдтӕ амоны йӕ лӕппутӕн, хӕлӕг сӕ нӕ кӕны. Уӕвгӕ, бӕхты спорт сӕрмагонд наукӕ у, хъӕуы йӕ ахуыр кӕнын. Ӕрыгон спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц. Фӕлтӕрджын разамонӕг кӕм вӕййы, уым куыстӕн дӕр хъӕугӕ аргъ вӕййы. Ӕндӕрхуызон уӕвын йӕ бон нӕу. Ребята, на которые делаю большие надежды возлагаю, они уже себя обои показали, уже есть результат у них. Гапоев Будямин, он в сборной команде России среди юношей уже два года подряд. Вот. И на следующий год, я думаю, что эти ребята, эти лошади покажут себе достойно, уже показали. Геккиты Руслан хуынд у бӕхты дунеон ерыстӕм. Уыдзысты Америчы. Фӕлӕ цӕмӕй ерыстӕм ацӕуой, уымӕн сӕ милуан ӕмӕ 500 мин сомы хъӕуы. Ахӕм фадӕттӕ спортсменмӕ нӕй. Уӕрӕсейы бӕхты спорты федераци агуры фӕрӕзтӕ, фӕлӕ нырма ницы. Ерыстӕм регистрацийы ӕмгъуыд дӕсӕм июльмӕ у. Геккиты Руслан зӕрдӕ дары, амалхъом адӕм ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕмыл, кӕд сӕ фӕрцы йӕ фӕндтӕ йӕ къухы бафтиккой. Кӕд ын рауайа, уӕд Русланы ном бахӕсдзысты Гиннесы чиныгмӕ, куыд ерысты ӕппӕтӕй зӕронддӕр архайӕг, афтӕ. Пелиты Сабина, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.